Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Wal khabaru qismani. Wal khabaru qismani. Khabar itu ada dua bagian, dua pembagian. Mufradun wa ghairu mufradin. Mufrad dan ghair mufrad. Kemarin kita sudah bahas khabar itu ada dua, mufrad dan ghair mufrad. Ghair mufrad itu ada dua, jumlah dan syibhul jumlah. Jumlah itu ada dua, jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah. Kalau syibhul jumlah itu ada dua juga, jar wa majrur dan zorof. Barulah kita kaji dalam kitab Mukhtasar Jiddan. Wal muradu bil mufradi huna, dan yang dimaksud dengan mufrad di sini, karena ada istilah itu mufrad, mutsanna, jama'. Di sini musannif kitab syarah Mukhtasar Jiddan menjelaskan wal muradu bil mufradi huna, dan yang dimaksud dengan mufrad di sini ma laisa jumlatan wala shibhaha. Ma laisa jumlatan wala shibhal jumlah. Sesuatu yang bukan jumlah dan yang serupa dengan jumlah. Walau kana mutsanna au majmu'an, sekalipun hal itu mutsanna atau jama'. Jadi dimaksud dengan mufrad di sini pembahasan tentang khabar, yaitu yang bukan jumlah dan bukan juga syibhul jumlah atau syibhaha. Walau kana mutsanna, sekalipun hal itu mutsanna atau jama'. Wal muradu bi ghairil mufrad, dan yang dimaksud dengan ghair mufrad bisa dibaca bi ghairul mufradi, bi ghairi pasnya. Wal muradu bi ghairil mufradi al jumlatu aw shibhuha, jumlah atau syibhul jumlah. Hanya situ kembali ke jumlah. Jumlah atau syibhul jumlah. Apa itu jumlah? Wal jumlatu, dan jumlah adalah al kalamul murakkabu min fi'lin wa fa'ilin. Kalam yang murakkab. Artinya murakkab apa? Yang tersusun. Kalam yang tersusun min fi'lin wa fa'ilin, dari fi'il dan fa'il. Nahwu, contohnya qoma zaidun, qoma fi'il, zaidun fa'il. Kemarin sudah dibahas i'rabnya qoma zaidun. Qoma fi'lun madin mabniun 'alal fathah, zaidun fa'ilun marfu'un wa 'alamatu rafihi ad-dhammatu adh-dhahirah fi akhirih lannahu ismu mufrad. Au min mubtada'in wa khabarin, kalam yang murakkab dari mubtada dan khabar. Nahwu zaidun qaimun, contohnya adalah Zaid berdiri, zaidun qaimun. Wal murakkabu min fi'lin wa fa'ilin yusamma jumlatan fi'liyatan, dan murakkab dari fi'il dan fa'il itu dinamakan jumlah fi'liyatan. Naibul fa'il dari yusamma itu mustatir kembali ke al murakkab. Jumlata itu maf'ulun bih. Yusamma jumlatan fi'liyatan, dinamakan jumlah fi'liyah. Wal murakkabu min mubtada'in wa khabarin yusamma jumlatan ismiyatan, dan yang tersusun dari mubtada dan khabar itu dinamakan jumlah ismiyah.
Wa syibhul jumlah az-zarfu, dan syibhul jumlah adalah az-zarfu. Wa syibhul situ apa kedudukannya? Wa syibhul jumlah mubtada. Az-zarfu dan syibhul jumlah itu adalah zarf. Kalau jumlahnya ini syibhul jumlah dan zarf, matuf kemana ya syibhul jumlah az-zarf? Wal jumlah, yang di atasnya wal jumlah itu al-kalamul murakkab. Wa syibhul jumlati az-zarfu wal jaru wal majrur, zarf dan al-jar. Biasa kita diistilahkan jar. Al-jaru, kalau al-jaru itu isim fa'il yang menjar, wal majrur dan yang dijar. Kama sayadkuruhu, sebagaimana yang akan dijelaskan, yang akan musannif jelaskan. Fal mufradu nahwu. Satu orang di sini sambil ku baca. Siapa? Mufidah kemarin sudah. Ahlah. Atau dilah. Ahlah maksudnya ahlah. Ahlah. Iya, enggak apa-apa nanti. Dosa artikan baca saja. Saya perhatikan. Saya lagi lihat. Coba. Cepat ini. Ahlah. Terus diartikan. Cepat. Senyum dulu, kamu ke depan kamera. Kenapa Erika? Perlu ngambil cas. Disuruh. Cas deh. Baru istana kabel. Kau kerja, tugasmu ini. Lanjut, sini. Sini. Terus baca fal mufradu. Fal mufradu nahwu Zaidun qa'imun. Fa Zaidun mubtada'un wa khabaruhu qa'imun. Maka mufrad contohnya Zaidun qa'imun. Fa Zaidun mubtada, maka lafaz Zaid itu adalah mubtada, wa khabaruhu dan khabarnya adalah qa'imun. Itu namanya khabar mufrad. Wa Zaidani qa'imani. Fa Zaidani mubtada'un marfu'un bil alifi li'annahu muthanna wa qa'imani khabaruhu marfu'un aidan bil alifi li'annahu muthanna. Wa Zaiduna qa'imuna. Fa Zaiduna mubtada'un marfu'un bil wawi li'annahu jam'u mudzakkarin salimun wa qa'imuna khabaruhu marfu'un aidan bil wawi li'annahu jam'u mudzakkarin salimun. Fal khabaru fi hadhihi al-amthilati mufradun li'annahu laysa jumlatan wala shibhaha. Di sini ada 3 contoh, Zaidun qa'imun, az-Zaidani qa'imani, az-Zaiduna qa'imuna. Itu semua susunan mubtada dan khabar. Zaidun qa'imun itu isim mufrad.
Az-zaidani qaimani itu isim musanna. Az-zaiduna qaimun itu isim jamak mudzakkar salim. Di sini yang mau dijelaskan bahwa khobar dari Zaidun qaimun, az-zaidani qaimani, az-zaiduna qaimuna itu adalah mufrad. Itu khobar mufrad namanya. Laisa jumlatan, bukan khobar jumlah, bukan juga khobar syibhul jumlah. Karena yang dimaksud di sini sebenarnya ditahu ya, tapi tidak apa-apa, ulangi. Yang dimaksud di sini mufrad bukan mufrad temannya mutanna. Sekalipun lapasnya mutanna, kalau keterangannya yang dimaksud khobar kan begitu, keterangan atau mutimul faidah. Kalau mutimul faidahnya baru satu, berarti itu namanya khobar mufrad. Muhammad yang ada di dalam masjid membaca Al-Quran. Mana khobarnya? Membaca Al-Quran berarti dua. Kalau dua berarti murakkab. Kalau murakkab itu namanya jumlah. Muhammad yang ada di dalam kelas naimun tidur. Keterangannya cuma satu, tidur. Berarti itu namanya khobar mufrad. Kalau bilang sedang tidur, berarti yanamu. Susunan fiil dan fa'il. Berarti itu namanya khobar jumlah. Lanjut. Wa ghairul mufradi arba'atu asya'a li'anna shibahal jumlati syai'ani az-zarfu wal jarru wal majruru wal jumlatu syai'ani al-jumlatul ismiyatu wa jumlatul fi'liyatu Wa ghairul mufrad tadi khobar mufrad sudah, dan ghair mufrad itu ada 4 perkara atau 4 hal. Empat ya? Kenapa 4? Karena syibhul jumlah 2, jumlah 2. Syibhul jumlah itu apa? Dzaraf dan jar majrur, sedangkan jumlah itu ada 2, jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah. Lanjut. Wa qad asyara ila bayani dzalika biqaulihi al-jarru wal majruru waz zarfu fa kullun minhuma yusamma shibhal jumlati wal fi'lu ma'a fa'ilihi wal mubtada'u ma'a khabarihi fa kullun minhuma yusamma jumlatan nahwu qaulika zaidun fid dari hadza mithalun lil khabari. Sudah. Wa qad asyara ila bayani dzalika biqaulihi al-jar majrur. Dan musannif memberikan isyarat pada penjelasan berikut. Dan musannif memberikan isyarat pada penjelasan berikut dengan perkataannya al-jar wal majrur waz zarfu fa kullum minhuma, dan setiap dari keduanya itu dinamakan syibhul jumlah. Wal fi'lu ma'a fa'ilihi, jadi di dalam kitab Matan Jurmiyah itu cuma dikatakan wa ghairul mufradi arba'atu asya' al-jar wal majrur waz zarfu wal fi'lu ma'a fa'ilihi wal mubtada ma'a khabarihi. Fa kullu minhuma yusamma jumlatan. Fi'il dan fa'il, mubtada dan khabar, setiap dari keduanya itu adalah namanya jumlah. Lanjut. Nahwu qaulika zaidun fid dari hadza mithalun lil khabari idza kana jarran wa majruran. Enggak bisa. Baru kuy. Nanti biar. Wa i'rabuhu zaidun mubtada'un marfu'un bid dhammati zahirati wa fid dari jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahdhufin taqdiruhu kainun aw istaqarra wa zaidun 'indaka hadza mithalun lil khabari idza kana zarfan wa i'rabuhu zaidun mubtada'un marfu'un bid dhammati zahirati wa inda zarfu makanin mansubun 'ala zarfiyati muta'alliqun bi mahdhufi khabaril mubtada'i wat taqdiru Khabarin mana? Oh iya.
والتقدير كائن أو استقر عندك وعند مضاف والكاف مضاف إليه Sudah. Nahwu qaulika Zaidun fid dari. Hadza mithalun lil khabar. Zaidun fid dari ini adalah contoh untuk khabar idza kana jarron wa majrurun. Jika khabarnya itu berupa jar dan majrur. Wa i'rabuhu dan i'rabnya Zaidun mubtada'un marfu'un bid dhammatiz zahirati. Wa fid dari jarun wa majrurun muta'alliqun bimahdhufin. Jar majrur yang dikaitkan atau yang berhubungan dengan yang dibuang, yang dikaitkan dengan khabar yang dibuang. Takdiruhu kainun au istaqarra. Jadi Zaidun fid dari itu sebenarnya yang menjadi khabar bukan fid darinya, tapi yang menjadi khabar itu kainun atau istaqarra yang dibuang. Jadi pada sebenarnya pada hakikatnya khabar itu berupa jumlah fi'liyah saja dan jumlah ismiyah. Syibul jumlah tidak menjadi khabar. Zaidun fid dari, Zaid fid dar di dalam kamar. Zaidun fid dari, Zaidun kainun fid dari, atau Zaidun istaqarra fid dari. Pertanyaan, kan apa yang dimaksud dengan muta'alliqun bi mahzuf? Muta'alliq, mana yang berkaitan. Tidak bisa kita pahami kalau tidak ada sesuatu yang dikaitkan huruf jar itu. Contoh, Zaidun fid dari, Zaid di kelas. Zaid di kelas. Zaid di dalam ruangan. Zaid di dalam ruangan. Kalau kita katakan Zaid dalam ruangan, itu belum ada khabarnya sebenarnya. Zaid di dalam ruangan itu belum ada khabarnya. Kenapa di dalam ruangan Zaid? Hah? Bisa saja makan, bisa saja tidur. Zaid belajar di kelas, Zaid tidur di kelas, Zaid ada di kelas. Yang menjadi keterangannya itulah yang dibuang. Yang dibuang. Karena kapan cuma dikatakan Zaid di kelas, itu belum sempurna. Belum sempurna. Makanya itu kalau di i'rab muta'alliqun bi mahzufin khabar. Zaid ada di kelas, tapi pada umumnya itu sesuatu yang dibuang, itu cuma keterangan ada. Zaidun amamal masjidi, Zaid istaqarra amamal masjidi. Zaidun kainun amamal masjid, Zaid ada di depan masjid. Kalau cuma dikatakan Zaid di depan masjid, kenapa Zaid di depan masjid? Berdiri kah, duduk kah? Apa? Belum ada keterangannya. Kalau dia menjadi kainun, ditakdirkan kainun, berarti khobarnya khobar mufrad. Kalau yang ditakdirkan istaqarra, khobarnya berupa khobar jumlah. Wa Zaidun indaka hadza mithalun lil khabar. Dan Zaidun indaka ini contoh untuk khobar kana dzarfan, jika khobarnya itu berupa dzaraf. Wa i'rabuhu Zaidun mubtada'un marfu'un bid dhammatiz zahirati. Dan i'rabnya Zaid adalah mubtada' yang diraf'a dengan dhamma zahir. Wa inda zarfu makanin, dan inda itu adalah zarf makan. Apa artinya indah? Di sisi. Wa inda zarfu makanin mansubun ala zarfiyati muta'alliqun bi mahdhufin khabarul mubtada. Bi mahdhufin khabar atau bi mahdhufi khabari? Khabarun. Saya tanyakan barisnya ini bi mahdhufin khabarin atau bimahzufi khabarul mubtada. Bimahzufin khabarul mubtada.
khabarul mubtada. Wa inda zarfu makan mansubun ala zarfiyati muta'alliqun bi mahdhufin khabarul mubtada. Wa takdiru, apa takdirnya setelah sebelum inda itu? Kainun au istaqarra indaka. Berarti Zaidun kainun indaka atau Zaidun istaqarra indaka. Apa artinya kalau begitu? Zaid ada di sisimu. Tapi kalau dikatakan Zaid di sisimu, tidak ada sesuatu yang ditalik. Jadi setiap ada jar majrur itu ada talik, jadi tapi tidak semua. Tidak semua kalau huruf zaidah tidak ada. Kalau huruf zaidah tidak ada. Jadi tapi pada umumnya jar majrur itu ada taliknya. Dan untuk menerjemahkan itu memang harus paham. Kalau tidak tahu taliknya kemana, berarti belum tahu mananya. Zaid di sisimu, maksudnya Zaid di sisimu? Berdiri di sisimu atau ada di sisimu? Ya tergantung apa takdirnya. Jadi bisa tidak orang katakan dia ditakdirkan itu adalah koma? Sebenarnya bisa. Zaidun koma indaka. Boleh. Cuma kalau koma itu belum umum. Belum umum. Tapi kalau kainun sekalipun dibuang itu orang sudah paham bahwa oh kalau di sisimu itu ada anunya taliknya ke kainun atau istaqarra. Wa fil haqiqah. Sampai mana kita baca? Lanjut. Wa takdiru kainun au istaqarra indaka wa inda mudhafun wal kafu mudhafun ilaihi mabniun 'alal fathi fi mahalli jarrin wa fil haqiqati al khabaru huwal muta'alliqul mahdhufu wa inna ma kana al jarru wal majruru wa zarfu shabihaini bil jumlati li'anna man qaddara al mahdhufa fi'lan nahwu istaqarra kana min. Ulang-ulang tadi wa fil haqiqah. Wa fil haqiqati al khabaru huwal muta'alliqul mahdhufu. Mahdhufu. Bukan mahdhufi. Lanjut. Wa innama kana al jarru wal majruru wa zarfu syabihaini bil jumlati li'anna man qaddara al mahdhufa fi'lan nahwu istaqarra kana min qabilil ikhbari bil jumlati wa in qaddarahu isman mufradan nahwu kainun kana min qabilil ikhbari bil mufradi faka'annahuma akhadha tarafan minal mufradi wa tarafan minal jumlati falidha kana syabihaini bil jumlati wa syabihaini bil mufradi wa hudhifa sudah. Wa fil haqiqati al khabaru huwal muta'alliqul mahdhuf, dan pada hakikatnya sebenarnya khabarnya itu adalah yang dita'likan kepada yang dibuang. Jadi khabarnya, Musannif mengatakan wa fil haqiqah, sebenarnya itu khabarnya itu sesuatu yang dibuang. Sesuatu yang dikaitkan, yang muta'alliqnya, itulah yang menjadi khobar. Apakah itu kainun atau istaqor, terserah apa. Seperti Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, dengan nama Allah. Taliknya apa? Tergantung. Kalau kita minum, berarti taliknya asyrabu. Dia muta'alliq ke asyrabu. Saya minum dengan nama Allah. Kalau kita makan, akulu bismillah. Kalau kita membaca, aqra'u. Kalau kita memulai, abda'u bismillah. Karena kalau hanya sekedar bismillah dengan nama Allah, itu orang tidak paham. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, maksudnya dengan nama Allah yang Maha Pengasih.
Saya memulai dengan nama Allah. Wa innama kanal jar wal majrur, itu tadi huwal muta'alliqul mahzufi. Kenapa dia baca mahzufi? Sebab dia menjadi mudhafun ilaih. Muta'alliqul mahzufi, al mahzufi itu mudhafun ilaih. Kenapa bisa mudhafun ilaih? Nah, muta'alliq di situ beralif lam, ini namanya idhofah labziyah. Idhofah labziyah ciri-cirinya itu isim sifat mudhafnya. Kalau dia idhofah labziyah berarti dia menandakan boleh beral. Kapan idhofah labziyahnya? Kapan idhofah labziyah? Kemudian mudhafnya tidak beralif lam, maka dia tetap pada kenakirohannya. Seandainya itu muta'alliqul mahzufi, berarti muta'alliq itu nakiro. Tapi muta'alliqul mahzufi itu sudah jadi ma'rifah. Kenapa? Sebab al-muta'alliq itu sudah beralif lam. Beda kalau idhofah ma'nawiyah. Idhofah ma'nawiyah sekalipun isim nakiro, mudhafnya berupa isim nakiro tidak beralif lam, dia tetap naik tingkat menjadi isim ma'rifah. Sebab sandar kepada isim ma'rifah. Sedangkan kalau